Legenda Danau Toba, janji yang dikhianati. Kalau kamu suka dengan cerita legendaris Indonesia yang dikemas dalam animasi penuh warna seperti ini, jangan lupa untuk like video ini, komen pendapat kamu tentang kisahnya, dan subscribe supaya tidak ketinggalan cerita rakyat Indonesia lainnya yang akan kami hadirkan dalam gaya animasi seru. Klik juga loncengnya biar selalu update setiap kami upload video baru. Kalau kamu udah subscribe, mari kita lanjut ke ceritanya. Pada zaman dahulu, di tanah Sumatera yang subur, terdapat sebuah desa kecil di kaki gunung. Desa itu dikelilingi sawah hijau yang berundak, sungai jernih berliku, dan hutan lebat yang menyimpan banyak rahasia. Orang-orangnya ramah, suka bergotong royong, dan memegang teguh adat Batak. Di desa itu hiduplah seorang pemuda bernama Toba. Toba bertubuh kekar, berkulit sawo matang, rambut hitam ikal pendek, bermata besar coklat, mengenakan ulos merah di pinggang. Ia pandai bercocok tanam dan suka membantu siapa saja. Suatu pagi Toba membawa alat pancingnya dan berjalan ke sungai. Sungai itu berkilau seperti permata hijau di bawah sinar mentari. Toba duduk di atas batu besar, melempar kail sambil bersenandung lagu gondang. Tiba-tiba kail Toba tersangkut sesuatu yang berat. Ia menarik dengan kuat hingga terpeleset hampir jatuh ke sungai. Dari dalam air muncullah seekor ikan mas merah besar yang berkilau sangat cantik. Ikan mas itu berbeda dari ikan lainnya. Sisiknya berkilau bak emas saat terkena cahaya. Toba kagum lalu membawa ikan itu pulang. Dalam hati, ia berniat merawatnya sebelum mungkin melepasnya kembali. Toba meletakkan ikan mas itu di tempayan air di dapur rumah Batak. Namun, begitu ia keluar sebentar mengambil kayu bakar, terdengar suara berbisik lembut dari dalam rumah. Toba menoleh bingung. Betapa terkejutnya Toba saat melihat seorang gadis cantik berdiri di dekat tempayan. Gadis itu memakai kebaya putih berselendang ulos biru, kulitnya kuning langsat, rambut panjang hitam digelung indah, mata besar lembut menatap Toba. Suri memperkenalkan diri sebagai penjelmaan ikan mas merah yang ditangkap Toba. Ia berkata Tuhan mengizinkannya menjadi manusia bila ada manusia baik hati yang memperlakukannya lembut. Toba takjub, hatinya langsung terpaut. Hari-hari pun berlalu, Toba dan Suri semakin dekat. Mereka menanam padi bersama, menari tortor di pesta desa, dan saling berbagi tawa. Cinta mereka tumbuh subur seperti sawah di musim hujan. Akhirnya, Toba melamar Suri dengan hati berdebar. Suri menerima dengan satu syarat. Toba tak boleh mengungkapkan asal-usul Suri kepada siapapun, apalagi kepada anak mereka kelak. Toba bersumpah pada leluhur akan menjaga rahasia itu. Beberapa bulan setelah menikah, Suri melahirkan seorang bayi laki-laki yang sehat dan tampan. Mereka menamainya Samosir, diambil dari nama leluhur Suri. Sejak kelahirannya, Samosir selalu membawa keceriaan di rumah sederhana mereka. Toba semakin giat bekerja demi keluarganya. Setiap pagi ia pergi ke sawah menanam padi dan memeriksa kerbau. Lalu siang harinya menebar jala ikan di sungai yang jernih. Suri selalu menunggu di beranda sambil menimang Samosir yang mulai belajar mengoceh. Samosir tumbuh menjadi bocah yang ceria dan lincah. Ia senang sekali mengejar ayam di halaman atau berlari meniti pematang sawah sambil tertawa. Gelak tawanya terdengar nyaring hingga para tetangga ikut tersenyum melihatnya. Saat musim panen tiba, desa menggelar pesta syukuran. Toba menabuh gondang sabangunan dengan penuh semangat sementara Suri mengajari Samosir menari tortor bersama anak-anak lainnya.
Gerakan Samosir masih kaku tapi wajahnya berbinar senang. Suatu siang yang panas, Samosir diminta ibunya mengantarkan makan siang untuk Toba yang sedang bekerja di sawah. Dengan semangat, Samosir menggandeng bakul nasi lengkap dengan sambal teri dan lalapan. Ia berjalan meniti pematang sawah, tak sabar ingin melihat ayahnya. Namun di tengah jalan, perut Samosir mulai keroncongan. Ia akhirnya duduk di bawah pohon rindang dan membuka bakul itu. Tanpa ragu ia memakan sebagian besar nasi hingga perutnya kenyang. Lalu mengusap perut sambil tersenyum puas. Saat tiba di sawah, Toba terkejut melihat bekalnya hanya tersisa sedikit. Dengan wajah bingung, ia menatap Samosir yang berdiri canggung. Toba bertanya dengan nada tinggi, membuat Samosir gugup menggaruk kepala. Karena lapar dan lelah, kesabaran Toba habis. Ia berteriak, "Dasar anak ikan, makanya kau rakus sekali." Kata-kata itu keluar begitu saja, membuat wajah Samosir pucat. Samosir menatap ayahnya dengan mata penuh air mata lalu berlari meninggalkan sawah. Di sepanjang jalan, ia terus menangis. Angin bertiup pelan, seolah ikut menemaninya dalam kesedihan. Samosir pulang dengan langkah gontai, langsung masuk ke kamarnya tanpa menatap ibunya. Suri merasa ada yang tidak beres dan menyusul ke kamar. Di sana, ia mendapati Samosir menangis terseduh di sudut ranjang. Suri mengusap kepala anaknya lembut, menanyakan apa yang sebenarnya terjadi. Dengan suara terbata, Samosir bercerita bahwa ayah memanggilnya anak ikan. Suri langsung tersentak, wajahnya berubah pucat. Suri berdiri, memegangi dadanya yang berdebar. Ia berjalan bolak-balik di kamar, tampak seperti sedang menahan sesuatu yang berat. Samosir hanya bisa memandang bingung. Akhirnya Suri menatap Samosir dengan penuh kesedihan. Ia tahu sumpahnya kepada Toba akan segera pecah. Dengan suara bergetar, Suri berkata, "Anakku, maafkan ibu, tapi kau memang anak ikan." Samosir mundur beberapa langkah. Air matanya mulai menetes lagi. Ia menatap kedua tangannya sendiri seolah ingin memastikan bahwa dirinya bukan ikan. Tubuhnya mulai bergetar hebat. Suri berlari dan memeluk anaknya erat. Tapi tiba-tiba dari tubuh Samosir muncul cahaya lembut kebiruan. Suri menatapnya dengan wajah hancur, menyadari semua sudah terlambat. Tiba-tiba tanah mulai bergetar hebat. Suara gemuruh datang dari bawah. Samosir menjerit ketakutan. Dari sela-sela papan lantai, air mulai menyembur naik. Air terus naik dengan cepat, membasahi kaki Suri dan Samosir. Mereka berusaha keluar dari rumah, tapi tanah terus bergerak. Dari jauh terdengar suara Toba berteriak memanggil mereka. Saat keluarga kecil itu berkumpul di halaman, tanah tiba-tiba ambles dalam. Mereka saling berpelukan erat. Dalam sekejap, air menyembur deras dan menenggelamkan desa. Air terus meluap, membanjiri sawah, ladang, hingga menelan seluruh desa. Dalam waktu singkat, tempat itu berubah menjadi danau luas. Hanya atap rumah Batak yang mulai hanyut tampak sesekali muncul di permukaan. Setelah beberapa lama, air mulai tenang. Langit membuka sedikit celah cahaya, memantulkan sinar lembut ke permukaan danau yang baru terbentuk. Burung-burung kecil mulai terbang di atasnya, membawa harapan baru. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Danau itu tetap terbentang luas dengan airnya yang jernih kebiruan. Warga dari desa lain mulai berdatangan untuk melihat keajaiban itu. Suatu pagi,
Permukaan air danau bergetar pelan. Ria kecil muncul dari tengah danau. Lalu perlahan-lahan, sebuah pulau mulai muncul, seakan didorong dari dasar. Warga sekitar terbelalak tak percaya. Mereka menyaksikan pulau itu terus meninggi hingga tampak pepohonan kecil mulai tumbuh. Kabut tipis menyelimuti puncaknya. Orang tua di desa itu berkata, pulau itu adalah wujud dari Samosir yang berubah. Tubuhnya menjadi tanah, darahnya menjadi air yang menyuburkan. Sementara tangisan Suri menjadi hujan yang terus menyirami danau itu. Kini danau itu dikenal sebagai Danau Toba. Sementara pulau di tengahnya diberi nama Pulau Samosir, sebagai penghormatan pada anak kecil yang dahulu tinggal di sana. Legenda ini terus diceritakan dari generasi ke generasi. Anak-anak desa suka duduk di tepi danau, menunggu ikan-ikan kecil melompat. Mereka sering bercerita, siapa tahu suatu hari Samosir muncul menyapa. Mereka percaya, Samosir masih menjaga danau ini. Sementara para ibu menyiapkan oncom bakar dan ikan mas arsik untuk santap sore. Bau harum masakan menyebar ke seluruh tepi danau, membuat suasana semakin hidup. Tiap sore, Toba yang kini renta duduk di bebatuan menatap danau. Dalam hati ia sering memanggil nama istri dan anaknya. Meski hatinya sedih, ia tahu mereka telah menjadi bagian dari alam yang indah. Legenda Danau Toba mengajarkan bahwa janji adalah sesuatu yang sakral. Alam dan leluhur selalu menjadi saksi kesetiaan manusia. Dari kisah ini kita belajar untuk menjaga kata-kata, menghormati alam, dan saling mengasihi.